Y peth gorau am ynggradd meddygol i ydy bod fi'n cael neud o Gogledd Cymru, o le dwi'n dod, a bod fi'n cael cwrdd â llwyth o bobl newydd. Y peth sydd wedi gwneud i fi dyfu dros y flwyddyn dwytha ydy'r gefnogaeth wych dwi wedi cael gan staff a gan fyfyrwyr sydd ar y cwrs efo fi. Y peth dwi'n weld yn fwyaf unigryw am y cwrs C21 Gogledd Cymru ydy'r ffaith bod chi'n cael gwneud eich lleoliad gwaith mewn meddygfa GP yn hytrach na ysbyty, a dwi'n meddwl bod hynna'n really exciting ac cyffroes i fi achos dyna dwi'n feddwl wneud yn y dyfodol. Y peth dwi'n fwynhau fwyaf am y dysgu ydy bod ni'n grŵp lot llai a bod ni'n gallu gofyn unrhyw gwestiynau dyn ni angen i'r tiwtoriaid. Ar ôl gorffan yng ngradd meddygol, dwi'n gobeithio fyddai'n ddoctor galluog, agos atoch, a dwi'n gobeithio hefyd bydd cleifion yn teimlo'n gyfforddus i rannu eu pryderon efo fi. Mewn 3 gair, swn i'n disgrifio'r cwrs fel un heriol, hwyl a cyffroes.